Shalom horas dihita saluhutna amang dayang nahina holongan nami di bagasan Yesus Kristus. Lain jumpa kita di sada channel Advent Batak Ministry di Parsajaran Sekolah Sabat Marhata Batak. Lain parsajarata ima parsajaran 10 sada. Uluan di parsajarata haguturan dohot tangiang pangondian. Sonari tajahama ayat sapilota ima na dijinaha amang pandita sinambela ayat sapilota. Maulate mata parade ma rohanta tatangio ma ayat siapilon sen persikolan persejarat sekolah sabaton. Sian 2 Musa 32 ayat 31 dohot 32. Songonon ma hatana. Jadi dung mulak si Musa tu lambung ni Jehovah ni nama. Ia le isuang nunga merdosa gudang bangson. Ala naung binahen nasida di nasida aka debata sian sere. Nuaik pe. Sai marpamuati maroham mida dosa nasidai. Alai moloso terbahen. Harusesa nama dohot guarru sian pustaha naung sinuratmi. Songonima sahatna mauliatema. Mau lihat gonang ma di amang pandita sinambela benta ayat sapilon dihita di sadarion. Maing asata mulai parsajarata martangyang mahita tangyang pamuhay tapang hidoma haradini amang pandita sitohang mambayan tangyang pamuhay di parsajarata. Martayang Maida. Ali Tuhan nami de bata parholong na mahabangsa di surgo, hupuji hai maho Tuhan, di manugok nyarion. Alanung ngalas roha nami, taruli hami sian holong do, pasu-pasum, buhi hami marai pasu saat diok baso. Tuhan ditikin na ulion, nung di hami akana kosong. Ngalaw pabotohon, manulik kiti sian persejarah sekolah sahabat, ima apala di minggon. Saya tiroi maruharo pikiran nami, lumowi persejarah naon, boy, patuguan ha porsion nami, di parmulon nami sigalo pari. Pasu-pasu maka na poso maka pandita nami na mga lehosa sa lima todim to di purbadia. Sa dihoma Tuhan, ru sudena kegiatan at caraon siyan mula sa ato na manghujungi. Dela sa sama dosa nami. Upasa kami merte Jesus paluha. Amen. Mau lihat di amang pandita sitohang bentang yang pamuhay di persejarata sadarion. Songon sabat butari dihita amang dainang arong sada kutipan di bayan dison holan 40 hari do si Musa daosian parsaroan ni halat Israel alai dia ma namasa nunga manimbil be bangso ni debata sian ibana jala manomba gana-ganaan na tinoppa ni jolma ima anak lombu seri. So nari hita amang daina na hinaholongan nami di bagasan Jesus Kristus
Marsya ajar mahita di bagas na saminggon. Boha bahasa bangsa Israel boy manimbil gabe manomba si gana-gana ani. So nari marsajar mahita di persejaratan di bagasan saminggon, kami mobi di persejarah di hari Minggu. Ima di patorang amang pandita tampu bolon. Ada orang di patorang, ada suku-suku di amang pandita, suku-suku na sangon amang pandita, marhite dalam dia do amang pandita, si Harun, margogo laho mengampini pambayanan na jukat si tudui di bagasan rohana sendiri. Ipatorokkan namang pandita Jesotik, mardongan mauliate. Shalom, horas mari kita salu na agka damang Horas. dainang pemirsa Advent Batak Ministry na saya toktong map noton mamereng bahkan marsiajar sian hatani Tuhan mariti YouTube Advent Batak Ministry. Mulai ate ma dihita, mulai ate menang di Tuhan, terlumubi apalitikion di naung sahat tita di persiajaran napa 10 sadahon. Hagutulod dohot tangiang pangudian. Mulate dia mang pendeta Yes manungkalit naung pasahaton suku-suku dihita dihami apalitikion nanaing patorangon nami taringo tu suku-suku na marhite dala dia do si Harun margogo lahom mga pini pabahenan na jukat situtui di bagasan rohana sendiri. Nah, molo ta jaha-jaha do terlumubi di buku 2 Musa na manaringoti taringo tu namasa ditiki na lahos si Musa ditinggalhon tugunung Sinai, tuduluk Sinai, ditinggalhon bangsoi jala rapak doho si Harun. O 40 hari 40 borngin tabo takas. Alai molo tajaha di buku 2 Musa 32 ayat na parjolo idok songonon. Alai dung di ida bangsoi lilingna asa tuat Musa sian duluki marluhut ma bangsoi menopot Aron ninna mamando ibana ehe maho bahen ma dihami debata aka namang uluon hami aidang huboto na marhua hami manang si Musaon aidang huboto na marhua hami manang si Musaon bahwa na manugihon hami ruar sian tano Mesir. Jadi dina ro arsak dohot pakatayon ni bangso Israel tu si Aaron ya tarida marison si Aaron namasay gali mabiyar mamereng bangso Israeli tertekado ibana di hilala rohana marodopon masay gudang bangsoi jala dipikrimana tumagom ma di pasonang bangsoon na seharusnya mana ikon marsihohot di prinsip biar madopod debata jala di bagas hati goran ya alai di bang imana tindakan asal masonang bangsoon talu ibana di bagasan haporseonna kepemimpinanna ya maradopon bangsa Israel. Jadi poin na parjolon tabereng sian persejaron siap persejaran ya marhite dari dia do siaron margogo lahu mangapini pambahinanna na juga situi di bagasan rohana sendiri na parjolo sahali mabiar ribana sotung dia ibana tadi doi ya molo ditolak ibana biar rohana bu ibana mate ya bodoh molo tajaha di buku Alfa Omega jilid sada halaman 377 idokon si Aroni mabiar di keselamatan dirina jala gatina hot jongjong di bagas hati goran nalahu pabadiahon hasanga pun di debata gabe di oloi ibana
aha pangiduan ni hala Israel na gudangi. Napaduaon na buta bereng, olo imana kompromi. Nah seharusnya mana menolak, alai di stikyon. Di bagaimana asa unang ulo na sida tahe. Ya, itu imana ma molo tajahado di ayat 2 di keluaran di 2 Musa 22 idok siaron dungi di dok aron mamandok nasida tanggali hamuma ating-ating sere akan adi pinggol ni jol mamuna anak muna dohot boru muna jala pabuan hamuma akka itu au molotung bui tahe manolak unang leon ya alai di leon ya ahana idok ni siarun di leon nasida ya dohot lasni rohana sida. Nah, patuluon na buta berik persejarah sianon. Dung songoni cara ni si Arun mabain mangilak abi gabi nang mangilak mabain hading ganon di hala Israel ya patuluson na di rohana sida di na patulun na buta bereng. Si Arun berusaha mabain alasan tu si Musa madok ni mana membenarkan diri ni bana. Molo di ayat opat sebenarnya tabereng ahana diupayahon ni si Aaron dia to ba kodungi di jalo ibana ma akai sian tangan nasida laos di singa ma rupana dot panurat ima di suman mambahin sadelo butuangan dungi di dok nasida ma on ma debatamuna ale Israel naung manugihon ho ruar sian tano Misir ya ngamar salahan musenang alai do imana tu si Musa di ayat napa 24 ton dipabalik imana pernyataan ni ya nah sebenarnya imana do majalo alai ido imana dia 24 jadi nikuma tutuman dok nasida manang ise na marsere ditanggali mai jala di lehon tuau dungi hutip palhon mai tu bang bagas api gabe ruar ma lubuon ya jadi di mana dirina ya di bang ima dirina asa dang salah di akka saluhu nai jadi ana bu kita berkesimpulan songo dia si Arunon margugula mengapini pambahenanna membenarkan dirinya najuk situ di bagasan rohana sendiri kesimpulanna gagal ibana ala hurang barani ibana jala mabir ibana sotung mati ibana napaduahon dicoba ibana mabain tindakan pamikiran sendiri maulubui hubas songonon asa unang olo bangsoi ya apa mabain dal nadinggan paninggat todala tunasida ya napatuluhon di bagaimana cara dang bertanggung jawab ya jadi dita salutna kadamang dodainang ta pature madirita asalam lebih barani pir di bagasana porsia to do panya bata lam hotita unang tabain spekulasi unang tabain kompromi apalagi mulung masuk suci dang bertanggung jawab musa songo siarun ido ibana hatana asing mabenarhon ya pahot to ni mana songon natikos apa sebenarnya lam sala lam pilit ya dang jadi apinan niba diri niba di bagasan nasalahan jadi ima alus nabuy hupasaha tu hita songo sukun bahkan keterangan marite hite sukun memang padita si manuk kalit songo nima sialon mardongan mauliate Mau lihat godang ma di amang pandita tampu bolon na potorakon parsejarata di parsejaran hari Minggu. Sayang gia mahita unang sesongon itong songon siaran kan paluas na sumbain na denggan. Baik, lanjut mahita tu hari Senin ima amang pandita sinambela. Suku-sukun di amang pandita akadia do amang pandita na olo di patupa jolma sanarion na laho manomba tepan jala dada manobba si panoppa asa di patorang amang pandita kami paya semangat tusi aha maksud nih pelajaran tadi hari Senin
Mardongan Mauliate. Horas wanita salut. Molat yang mali Horas. Tuhan di pasu-pasu hita boy manorus muse persiajaran sian hata ni tu hata ima persiajaran sekolah sabatta. Menguduti persiajaran hari Minggu sian 2 Musa 32 begitu tama Musa di persiajaran hari Senin. Akadia do naolo di patupajol masonarion nalaho manomba tepaan manggatihon si panoppa manang debata. Jadi molo tarimang-rimang itu tuh persejarah tonakin nga mulai tabereng dia persejarah hari Minggu naung diulahon bangsa Israel do manomba topaan bukan si panoppa ya. Jadi alabian nasida gana-gana nakin jadi tajaha maudutna di ayat 5 ya 2 Musa 32 ayat 5 dohot ayat 6. Jadi dung di ida siaran lombui laos di pajok masa dalanggatan di hadapanna jalan matang yang maaron mendok mersogot maari raya di Jehovah. Dungi dipasogot na sida manogot na ihehe laos dipelehon maakapelean situtungon di boan huhut akapelean hamauliateon. Dungi hundul bema bangsoy marmanganan dot marminuman. Hehe musena sida laho manotori. Songonima ayat ni persiajarata di mingguon na manugihok kita mamereng tuhadongan ni bangsa Israel naung dimulai na sida do mambayan gana-ganaan. Ima na tinoppa na sida siyan sere manang mas bayan sada lumbo. Ya. Jadi pola do di hatapi na sida dungo sugot manugoti dinalaho membuat pelean situtungon dohot pelean hamauliateon na sida laho marsomba tu gana-ganaan na pinauli ni tangan na sandiri manakin na nido ni siaroni. Dung saya na sida mameleho pelean nai, kundul bema na sida mangan minum, duk saya mangan minum manotori mana sida. Ya. Jadi songoni matutu ngapatarbe gabe si sombama na jinama ni tangan na sida. Ya. So, lalo mo se tutu siaronon. Laos di ba ni manam se langgatan di jolo ni patungi. Balam kita lama bangsa itu tu dah nalau mameleho pelian na di langgatani manomba gana-ganaan na pinarari na sida. Iba mo se pengumuman. Asa humalapu jol may marsogo mari raya. Ari raya ni Jehovah na kan? Ya. Hape madalan na mga law si patik ni debata. Dinaniulahon na sidon, 2 patik perjolo do padua honung nga di law si bangsa Israel. Hape takas do, didok patik ni Jehovah, ba nasa jadi adong marakupaw di batam. Dang jadi bahenon mo gana-ganan, manak sumasumandia pe. Hape ima di law si nasida. Jadi di bawah nasida matong gana-ganan ni. Jadi orang persejarah tok-tok tu hita. Jadi akadia da tutu naulo di patupajolma saunarion songon gana-ganaan lau manomba si panoppa gabil lipe dang be debata gabe topa-topa ani nama di somba nasida ya. Jadi pangalau sion na niulahon ni bangsoi dang di luas debata holan magosongoni alai dipatakkas asa di boto nasida ia ula-ula nasidai na mamutus hubungan nasida mai dohot debatan na mangulu. Alana ndada manoppa si manoppa nasida nung gabe
topaan ni tangan nasida naong ni somba nasida. Mula si Raja Daud mandog di Pesalmen 115 ayat 4 walui didok marmata do niyan nalaydang mamereng marpamangan do alaydang boy makatay marpinggo lalay dang marbinege. Sungoni matong gana-gana ni ya. Aka naso makuling do naso marnianggo. Jala naso boy mga ramoti, naso boy makahulongi, naso boy gabe uluan ikonima di somba nasida. La somma tutu sonari na perlu dihita ya. Tung hatop si tutudo bangsoy mga lupahon. Panopahon songondia na pinatudo ni si Musa di tonga-tonga nasida. Mula Jeremia mandok, ay diari na sasadai ang bolokonon ni ganub jolma maaka ajiajian na siyan perak dohot siyan sere. Jadi aji-ajian patung gana-ganaan na siyan perak dohot sere ikon di bolokon ya. Aido mambayan nasida mardosa. Talatakas lidok tuane ikon sumurdo tupudi jala tarurat si tutuhalak na marpos ni roha tu gana-ganaan na niur ni halak manang tu gana tinoppa ya. Tarurat si tutu ikom maila si tutu do nasida ni na Jehova ala naong ben nasida gana-ganane manggatihon debata si panoppa. Nah, jadi asa dapat kita tutu halus, songo suku-sukun, na pinasani amak pendeta si manukalit, akka dia do naolo di patupajol masonarion, nalaho manomba topan manggatihon si panoppa, boy may jahota di Roma Sada ayat 22 saha 27. Tajam majolo hatani debata sian Roma Sada ayat 22 saha 27. Diripu nabi suknasida HP naluahon do. Di pasambar do hasangapon ni debata tu hasangapon ni debata na manoktong tu gombaran na sumantu jolma na mangilas. Nah, jadi tersongono panguluan ng sahat ro di zaman ni Apostol Paulus, diri punasida nabisog na sida hape naloahon. Ya? Puasa, di pasambar na sida hasangapon ni dibata, do gambaran ni jolma na mangilas. Kan? Ya. Jadi ala ni, di bata manasida di bugasan hisap-pisap ni rohana sida. Ya? Pola di parosam nasida, daging nasida, marhite hisap-hisap nasida. Ya. Bahkan akka hasomalan di parumatanggaon, di parosam nasida, ngulu nasida. Ya. Hasitongan ni dibata, digati dot gabus. Ya. Gati ni si panoppa, gabe natinoppa di somba nasida. Hisap-hisap ni daging, mambahan nasida tu hailaon. Ya. Dakola ni di pasambar do pihak bakko na dinggan, tuaka naso bakko naso haseya. Ya. Pardongan sari pepe, nunga gabe andul akka parupuan dohot bawa daktikosbe. Ya. Jala napatut dia dopan ni dibata, gabi akka hailaon nama dibahen na sida. Omma hatop na jolmai ditugihon panombaon ni akka gana-ganani. Dari songani matutu ape di jamata ti kisanarion, gudang do akka gana-ganaan. Nakbe sodok pahatung beri jabuta, alay ado ngaka gana-ganaan na manogiho kita hatop
maporus yan debata laho tu akan natinoppa ya. Molo sonarion molo ka gana-gana ani si semboni nga gabi di dope be ya. Di dompet. May mahepeng. Ado nga ka na mardebata ho kepeng. Arta por TV kan. Alay mulo na jolo mulo kahalak batak. Dang diluwas mga rato geleng na ang gosodong simbora-simborana. Ikon di no simbora-simbora di dompeti baru madilos mga rato. Jadi magabe berhalak. Gabe marhapo satu simat tong dang be martangiang tu debata ya. Adong mo sanari dok debata mata satu. Ima televisi. Dang laku be televisi gabe HP nama sanari Android gabe ha. Gabe debata ya. Bahasa ay nung nga digati ho TikTok be. Ngaulo de holan mar TikTok, mar Instagram, YouTube dang labe tu gereja dan wala na manoton di YouTube nama. Bah, bagian do jamita di YouTube on dakpala tu gereja benna dan tarsongoni masonari manggatihon debatana sitongi lau marsomba tu si panoppa gabe toppaani nama diradoti jolmai. Jadi saluhut nama kalangi hita rotu adopan ni debata na mengurangi ti kita lau marsiajar sian Bibel na mengurangi ti kita rotu gereja ima berhala mananggada-ganaan na masa di ti kita sanarion. Akaima na naik si pada ota siam parngodota. Sayang ma, tondi ni debata na mengajari mamodai hita asa unak kita tutu alan yakka hamajuan sanarion gabe tagatihon toppa ani gabe sumurung andul lupa hita di si panoppa si palua hita na mangalehon ngoluta ta somba ma debata na patiurhon ngoluta na pasahaton dalan haluan itu hita ima tu hatta Jesus songanima sahat ni persiajaran na boy patorangon ditikyon mangalusi suku-suku nong lipasat amang panditas si manukalit sa ituhan mamaso-maso hita salhut. Mau lihat godang di amang pandita sinambela na patorakon parsejarata di sadarion sanjia mahita unang membain gananggaran di nguluta apeta somba ma debata di bagasan nguluta nuaing lanjut ma parsejarata di hari Selasa ima di patorang amang pandita sitohang suku-sukun di amang pandita buasa ma amang pandita debata majujui si Musa asa mulak tu parsarawan ni halak Israel. Seri patorang amang pandita sotik mardongan muliati amang pandita. Mau lihat ma amang pandita si manukalit. Dono kulo tom kita. Shalom horas ma dita salut. Ditiki na ulion tamado hita madok mau lihat itu amata peringkan basai. Ala disude holong do dengan di basana terlumubi pasu-pasuna na marula-hulak nunga di pasahat di bagasan pengulata. Idolana ditikion amado hita toktong madok moliate. Boido hita musipa jumpa. Terlumubi itu saluhut aka damang do daina na manoton Istirahat mahal. atpen batak ministrion ima taringot tu pasajarat tadi minggu. Mono uluan ni pasajarat di hari Selasaon ima mangago diri na sida sendiri. Na kaning nunga di suku na mata si manukalit amata padita si manukalit sa suku-sukun buasa ma debata majuju si Musa asa mulak tu parsaruan ni halak Israel. Na kaning nunga tatangihon persiajaran naung di patorang ni amata padita takubulon dohot amata padita sinabela nagabe persiajaran pamuhay taringot tu perjalanan ni bangsa Israel soni songo dia na sida manibil nagabe
manugali debatan na mangulu. Mono tamereng go di pasajaran on, basa itu gabi mangago di na sila sendiri, on sebetulnya na marmula doon siyan si Musa anak tulolo na lao makakai do debata jala majalo dua batu na marisipati. Kurang lebih 40 hari leleng na si Musa dan rap do bangsa Israel gabi adong perubahan manang na pemikirion na manipil siya bangsa Israel. Ido alana didok disor di namarbalik tuaka gana-ganaan na sida saunari hala Israel di bagasan partikian na manirang diri na sida sendiri siya Jehovah nasito. Artina di na manomba gana-ganaan hala Israel gabe marlapatan mai manirang diri na sida siya Jehovah nasito. Ipilit Jehovah mga debata nasosito alay ba na sida gana-ganaan. Ibana na paluahon na sida siya Misir nunga di Ramoti debata marhide si Musa diringin na sida haruar siya tanop perhatubanan ruar siya Misir lao tutano perpadanani. Jehovah na sitongido na mangiring-iring na sida jala mga leon helwa. Alay taida dang sedia liling dang martahan na sida di habing ito na debata. Bosan jala mungkin dang totu aka pamikirion ni bangsoi. Haporsyon na daktugu gabi takang jala di hatakangon nai disuruh si Aaron asa mabay naka lubu gana-ganan lau si Somon. Tapi yang maju saya ada komentar sian naposo ni Tuhan panurilang Hesekiel ima molotajaha don di Hesekiel welu ser satu welu idok panurilang ido songono. Ia panobaun gana-ganani ido nagabe ipola sian saluhut hasesega ni bangso ni debata jala sianido tubuh aka dosa na asin. Sebetulnya luar biasa do padohano nate damang dainang dan haulongan di bahasa Yesus. Dirok panurilang Hesekiel ia panobaun gana-ganaan tudus mai tu naparohon hasesega tungolu bangso Israel. Tungolu ni bangso di debat. Jala dakola ni sianido tubuh aka dosa na asing. Kadang jok-jok to hita suku-sukun buasa ma akan na porsea di Nairobi tung tobok situ tu jala dangolo dipicang hatiha nasida parsidohot di bagasan panobaun gana-ganan na pinauli ni jolma. Ya, o sara suku-suku do sebetulnya buasa ma akan na porsea di Nairobi tung tobok situ tu do nya rohana alay dangolo dipicang hati hana sida persidohot di bagasan panobaon tu gana-ganan na pinauli ni colom. Anana do di so gana-ganani ima sada na manggatihon debata Jehovah. Jaranak petaboto i daksito na totong tasoba marulahulak. I mabuat roha, holong, tiki, dohot pikirata gumodang asa tu Jehovah. Jalan naono doi maparhatoban rohata. Lobisiani hita manumat tunataida jala dang jadi tumibo hita siat debata dia pe ima ina natasom. Jadi damang dainang nani olongan di bangsa Yesus oma nagabe sada alasan buasa bangsui mangago diri sendiri alai tutun lomon rohana. Alai tutun pikiran ala takang na sida madalaton ruhut-ruhut ni perdagingon na dangadong kesabaran dot habeng itu paimahon pertuat ni si Musa siat atas ni dulupi. Jadi ido alana nakaning guasa debatan majujui si Musa
asa mulak tu persaruan ni halak Israel. So menata surat di 2 Musa 22 ayat itu 1 ujaha majo sehari ima aro nata surat di 2 Musa 22 ayat itu dohot ayat wadu songono mapa dohanna. Dungi Roma hata ni Jehovah tu si Musa. Laho maho Tuhan ay nunga marrohamago bangsomi na tinogihonmu ruar siya tano misir. Ayat walu tibunai na sida manipil siya dalan nang hupatuduhot tu nasida. Nunga di bahan nasida di nasida sada lobu tuangan nunga pola marsoba dohot mamele nasida tusi jalan nunga pola di dohot omma debatamu ale Israel akan nau manogihon ho ruar sian tano misir. Tung macedangol lo sebetulnya damang do dainang molota pikir hodo pangalau ni bangsa Israel on tung macai takang adong sede padohan ya isori dokon marrohamago bangsoi jalan apa dua hon adong hatakangon di bagasan pikiran nasida ido alana molota jadi Asia hinor honni pabahenan di bangsoi rodo de bata musim madok tu si Musa dungi ro musim mahatani Jehovah tu si Musa nunga manada rohaku di bangson jala ida ma tung natakang do rohani bangson di hamuda mangdainang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus molo tabereng do persejarah non memang gak bisa ada si pikiran don di bahasa mulut segala pari lumobi di mulut taon buhado hita nagaberak do hita sarupa do bangsa Israel gabe mabai kana-kanan gatini dewata na mangulu ay gudang do tudos mungkin dari perpudion nagabe saya da kana-kanan di hita na mabain manang na nagabe pada dewata siya kita olo do mungkin palileku hita manangihon manang majakon pasu-pasu manang najaji ni pasu-pasu siya Tuhani di bahasa muluta ala dak sadar hita akhirnya lau hita manipil mabay nakka soba-soba tunasi. Jadi marhita pa sejarah mon tamamanya kita mabay sada jaji manang nasada badan di hadapan Tuhan. Ahape narotu bagasan tingulug tao manang ahape na naik si ulah di permulaan na jepehon. So tungadong dihita roha hatakano. Roha na manipil siya debata. Saya tapabengat maruhata majakon jalan paimahon asi dohot dengan ni bahasa ni rohani debata tu kita. Alana molo tetap kita marhabengeton di habasaw ni Tuhani pasti na lengron na do pasu-pasu na marlubi-lubi di kita. Kung adope akan na asing na masosohita mana mangjunhita boido mungkin hira-hira taringot tu aka songon nama sanwaeng gudango di tawar hon tujulot te sonarion nagabe songon nagabe tertarik kita na lao mayutos sa ya songon namasa di bahasa Portugion adong do mungkin na pasato kita nyon heben 200 juta iutom mau tinggal tu haminin na buhado kita songon ilang di hagugon yakah aka hubungan perumah tangga mungkin taringot tu si panganon mungkin taringot tu akka siaran di televisi akka sinetron dokot akka ubat-ubat na itawarot tita na mabek kita hatok malum o mainum hasa bergogo hoina dokot akka nasing na hubar tu si ala di son ahapi nakte song nama sanwaingon adong akka siaran-siaran televisi na macam menarik adong mungkin akka video-video game akka film-film na menarik akas perbelanjaan na murado na dia dohot aka politik na lain musik pangkat do aka nasing gulang do terus-terus si kita nagabe pangaliat daya tarik asa lebih fokus kita majak konak kana taberemo ana di son songo dia pe mek na aka na naik tahu tadopi di portion terlumobi jakar masa di ngolon unang magabe lupa hita ude bata so tunggabe tau tamahon akka hal-hal nadong ijulut taon songon akka-nakaning songon hebeng akka ti siaran TV do akka nasi manggatihon isi manggatihon Tuhani intina ima Roma hita jonok mahita tuado pandemata
Kasob maibana di bagasan habeng itu. Jala tong maita masih hohot pibana. Jala taingon. Ia aka artana di Portibio do akang na asing na dong di Portibio. Horan parsatok kinagbe. Alay anggu harajau surgo. Molo hanguluan na pinadari niya anak na ima Jesus Kristus. Na tong doi satro di saling niringna. Jadi songon ima sautik pasajarata di hari Selasaon upasa non mardongan mauliate. Mau lihat godang matu amang pandita sitohang na paturakon parsajarata di hari Selasa. Lain masuk mahita di parsajarata di hari Rebo. Ya. Ima di suku-sukun dia mempandita pajak konon ni si Musa dopak ondam-ondam di debata nalaho mangaripason halat Israel. Boy mana di patorang amang pandita sautik mardongan mauliati. Oras, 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 marita sudi. Mulai tema Oras. dito hatta, pardinggan basa, tatotong do mangaramoti hita. Jala mangaliod di hita, tikinale heton, na manguduti barita parsejarata. Ima di parsejarata, hari Rebu, tanggal 10 September. Rimas ni debata natutu. Rimas ni debata natutu. Buasa tarimas debata. Alana nung ngatakas na king di patorang, amang pandita sinambela dot amang pandita sitoha. Songo dia bangso ni debata, ima bangso Israel, nagabe manoba, gana-ganan, manang aji-ajian. Jadi di suku-sukun ni amang pandita si manukalik nakingan di hari Reboon songo dia do pajak konon ni si Musa dopak odam-odam ni debata nalau mangaripacon halak Israel songo dia mapajakon ni si Musa mangalusi manang madopakon odam-odam ni debata. Ahado odam-odam ni debata ihoroa. Alatung macay jahat na pinukka ni si Aaron marhite bangsoy baima sada debata dihami. Ay polado si Musa dangbe haidan. Alaniin gabe dioloi ma hatani bangsoy dioloi si Aaron. Alay si Aaron didok ma. Papumube masude. Akka maseri dia segala macam. Asa dibain naga besada patung mananggana-ganan lubutuan. Hinor honni marsoba manasida tusi. Jala gugube masuarana. Pola do sapetarimas debata ima suku-suku ni amang pandita Yesi manukali. Ahado rimas ni debata. Di dogma di 2 Musa 22 ayat 7. Dungi Roma hatani Jahobatu si Musa. Lau mahotuat ay nunga marrohamago bangsomi natinogi homu ruar siatan misir. Ahadi dokko debata 2 maho Musa ay nunga marrohamago bangsomi. Bangso ni si Musa do horowai. Alana si Musa do marua. Manugu-nugu siang misir. Tibunai nasida menibil sian dalam naung upatuduhon tu nasida. Nunga dibain nasida di nasida sada lubutuangan.
nunga pola marsoba doho mamele-mele na sida tusi jala nunga pola didok oh made batah muna ale Israel akan ang manugion ho ruar siat tanu misi liayak sia nungi romu se hatani Jahoba tusi Musa nunga manadaro hakku di bangsoon jala ida mak tung natakang doro hani bangsoon nuaipe loas maau oh di Jahoba di bata luas maau na Jahoba asa marsi gorgor di masuk mangonai tu nasida jala huri pasyon nasida asa hubaik gabe alai anggoho hubain bangso namuro bangso Israel ripacyonon nama ale anggo si Musa bainon na bangso namuro amang dainang mahinaholongan di bagasan Yesus Kristus mangolo ido si Musa diri mas ni debatay manangda tabigi ma alus ni si Musa di ayat 10 sada alai marhuraja ma anggo si Musa dia depan ni debata Jahoba nin nama muasa matung marsigor gorimasu ale Jahoba mida bangsum naung tinogi hommu ruar siatano misir marhite sian agogon gudang dohot marhite siat tangan namar puaso omma alus ni si Musa muasa matung dohonon ni hala misir sonon mabain nasida marhina mago ubaid ditogihon nasida ruar asa bungon na nasida didolo jala ripassonon na nasida sian atas tanoon marpangulahi maroham siap parpiar-piar nirimasmu saya marpamuati maroham taringo tujea naing pasong gopommu tu bangsom saya marningo maroham dia si Abraham di Ishak noho di Yakub akan aposomi nunga pola maruariho tu dirim marbagaho tu nasida au patoropon sugut pino permuna songo bintang akana di langit jala sadok tanaon naung hupar baga-bagai leono kudoi tu pino permuna bain pertalian na rodi saliling-liling nah didokon si Musa didok debatanak kaningan ripasono kuma sudi bangso Israel kalian goho batibbo kudoho bayanok kudoho bangso na bulunin dang las rohani si Musa dang las rohani alai bohari doko si Musa ripasono mo bangso na tinubuto gumon mardohot tangan dagugu madokon ni halak misir non ditugu dotong ruar setan misir tu halongoranan asa diri pason ubegi debatal ama alus na tu si Musa di ayat 10 jadi marpamuati marohani Jahoba taringo tuhina mago naung nilubahonna naeng baenonna tu bangso idama tabereng ma marimas debata naeng pasudahonon na bangsoi alai dung dielek si Musa labo doani debata perlebas ni roha murah mula kolong oppe tu hita mungkin nggak sempat hita dan taha burjuhon marsobat libata dinamulak kita musetu ibarat dijakon debata tapada ma akka aji-ajian akka uti-utian akka saluhut hama mago nabinan nisibulis akka hadatuon
Aka parsubau tu bigu pamili miliun. Aka soalnya ni amang pandita usinambela naking aka sibora pertahanan ni daging. Songoni aka macam-macam tali-tali bonang menelu dia segala macam. Di babai betu pertahanan ni dagingo. Bolok ko ni. Dang laku dihitai ay di batado na gumugu marwaso. Ido si sobota. Dinaolo hitaro tu ibana mardonga seret ni roha. Dijakut di batado pangido atta. Dia lusi do tanyakta. Pargugo mahita. Sahatu naroto hatta Jesus mangalap kita kana porsi di mana. So lima amang pandita semenuk kalit na boy lupat orang tu hita sai di dongani jala di pasu-pasu di batama hita saluhna mauliate. Maulete godang ma di amang pandita emutasoit na patorakon persejarata di hari Rebo. Sengge ma ibo ita tetangnya kon di bagasan guluta. Suku-sukun dia amang pandita MC Marmata ima suku-suku na ahado na ikon si pasaton ni na masaon tuhita amang pandita ima na gogo ni tangiang pangondian. Sambung nai sadanai isadana ikon si tangion honon ni hita saunarion. Salom horas marita salukna damang dainang natutup manangihon ima apen Batak ministry bahasa Batak di sekolah Batak. Jadi mulai tema dia mang pandita si manuk kalit nang pasahato tiki laho membahas persejarata ima persejaran di hari Kamis. Songo sada suku-suku naking ima ahado naiko si pasahaton ni namasaon tuhita. Ima digogo ni tangiang pangundion. Jala ise do na iko si tagyak konomu saunarion. Jadi jahama tutu hatani Tuhan marhite-hite persejaran di hari Kamis ima namar judul tangiang pangundian ya. Takas taboto ima di 2 Musa 32 ayat 30 sahatu ayat 32 di patorang songondia na posoni Tuhan ima si Musa mangida bangsona dung turun ibana sian dolok Sinai mamereng bangsona nung ngabetutu di luar kendali ala nasida manomba gana-ganaan nao di bahan nasida sian sere ya sian sere alai perlu dul tajaha hatani Tuhanon mulai ayat 30 sahatu ayat 32 idokon di 2 Musaon idokon masokonon hatani Tuhan tole manogo nai didok Musa mandok bangsoi masai balgado dosa binahen munai ope nako maanggo ahu manopot Jahoba anggia tung dapot au pardengganan taringot tu dosa munai. Jadi dung dibereng si Musa bangsonai nung betutu manomba sere manomba gana-ganaan nai binain nasida sian sere nunga dipatakas dia kada posoni Tuhan nak kining alai rodope halambason ni rohani si Musa namandokon jalada paboahon balgani dosa nasidai nasi harusna manomba debata aleo manomba debata silebanda bidan nasida sian sian serei alai didokon dotong musedison ope nako maanggo au manopo Jahoba anggia tung dapo tahu perdamaian perdengganan taringot tu dosa munai adong lambas ni rohana adong holong ni rohana maradopon bangsonai nang madabu tu bagasan dosa ikon dialu-aluhon do buset-buset tu debata ya tu debata makana persejarata di hari Kamison ima taringot tu tangiang pangondion
Jadi molo tabereng do memang di tagiang pangondionon adong opak bagian. Opak bagian non ima tagiang na parjolo ima pujian manang na ungkapan syukur. Ungkapan syukur. Songon dia hita martangiang pasahaton ima silas ni rohata marhite-hite pangaramution ni debata di bagasan parngulota. Na paduahon ima tangiang pertobatan manang kesadaran diri di pengakuan ya di akani naniula ni ngoluta nama dabu hita tu bagasan dosa naso mangulahon pati ni debata na patoluan ima tangiang pangidoan on ima sungon dia hita mangido tu adopan di debata asa naing manian hita ditogu-togu di bagasan perngolota asalam sabar hita dilehot ton di perbadia di hita manorangi akapikirata dohot saluhutna akan nataha perluhon di bagasan perngolota alai molot tangiang pangondianon ima taringot tangiang manangiyakon akana asing ya akana asing. Jadi mana niulani naposo ni Tuhan si Musa dung dibereng bangsonai nunga tung mardosa nasida alamanomba debatasi leban gana-ganaan nabi dan nasida nasian serena king. Jadi rodo ibana tu debata didokon mai di ayat pasal 40 sadahon. Jadi dung mulak si Musa tu lambung ni Jehovah ninnama lale iswang nunga mardosa godang bangsoon ala naung binahen nasida di nasida aka debata sian sere. Jadi di patorang si Musa do tu debata dung roi badam marhite hite tangiang pangondion na ima balgani dosa ni bangsona ala naung manomba debatana sida debatana binain nasida sendiri ima nasian sera ayat 42 hon di doko tuson na perlu gabe sada pemikiran di hita apal tikon di doko sonom nuaing pe inna di bagasan tangiang pangondion ni say mar permuati marohami da dosa nasidai alai moloso tarbahen harus sesa nama dohot goarhu sian pustaha naung sinuratmi. Nani holongan di bagasan Yesus Kristus di damang dainang manang dedie peta maringanan apala di tikyon. Songon dia si Musa sahalak pemimpin ni bangso natung masay balga. Memang tohodo ala na diula nasida manomba gana-ganaan debatasi leban na nasida sian serei rodo godang pangunjunan di bangsoi bahkan hamatean marsipamatean nasida nabar keluarga doh nadia marhite kaum Lewi ya dibolo di ayat sebelumnya bahkan sampai 3.000 halak ya on ima akibat ni naniula nasida dau sian dewata alai ope di pasa si Musa do sada tangiang pangondion tua dopan di debata asanaing manian debata marpermuahati dia kadosa ni bangsoi jala di bahe di ibana do songo sada pelean marhite ya marhite hosa ni ibana di pertaruhon tu bangsoi ya hosa ni ibana di pertaruhon tu bangsoi. Makanya ayat 32 idok sokonon alai molo sotarbain harus sama nama dosa guarhu dohot guarhu sian pustaha nau sinuratmi on menggambar hosada songon dia pengorbanan ni pemimpin na menjurus ima pemimpita debata marhite-hite Yesus Kristus nang pehita mardosa alai totodo balga holong ni roha di debata duhita asa manesa hita marhite hite mangalehon ngoluna tarsilang di hau pinor silangi
Jadi on gambaran songon dia si Musa ya mangalehon hosana na as anggia nian marparmuati de bata tubang sona nang pe mangulahon dosa. Jadi molo tabereng lo dison songon dia tangiang pangondionon. Jadi dakolan jol mana jonok tuhita, dakolan bangso na jonok tuhita. Bahkan di Alkitab, di Bibel pe patorang do, dohot alot tape ikon doha tatang yakon. Memang songo sada misteri do memang songon dia tangiang on manang yakon dongata jolma alai debatado na puna saluhut alusna dia lusido manang na dilehon do songo pangido atai alai songo sada kuncina dihita ima tangiang marsi tangianganon perlu do di bagasak kita ya perlu do taulahon di bagasak ngolutta jala di totu dihargai debatado pilihan ni sude akka jolma na adong di Portibion jaladang memaksa dakya dipaksa hita na laho mangoloi ibana alai di jauh do hita as anggia mania kita manghuto ni mana jonok tu ibana marhite hite rohita tu ibana di bagasan akatangiang jala marsi tangiangan ganup marsada-sada. Jadi tuma saya perlu do tangiangon. Nang pe molo tajaha di ayat namangihut musei ya di debatado tu namangulahon dosa do di patupa na umbarna ni ulana sida alai totok dosi Musa pasahaton dirina asanggia manian marhite ibana na pasahaton tangiang pangondioni dia lusi debata tangiang na jala dileo mati kiri nasida na laho manoruso pardalana nasida ima tutano perjanjian ini. Omma songo sada persiajaran di hari Kamis na boy patolhas di hita apala ditikon siang gia matutunian hita gabe akan naposo ni Tuhan ruas ni Uria na totop martangiang tuado pani debata alana dang bo hita terputus hubungan tu debata adong do gogo na naing sileonon na di hita dung martangiak kita tu ibana jala di pasu-pasu mahita ganuk marsada-sada upasa marhita apaletikon mardongan mauliate. Lain termasuk ma di rimpunan di persilata di bagasan semingguan ima di patorang amang pandita purba rimpunata mardongan mauliate. Mulai tema dihita saluna terlumobi dia kena puasa ni Tuhan nang mangaleon persejaran sekolah sahabat di persejaran sabulason pasitong na tung masa sikop be terlumobi nakin na pinatorang ni amang padita si marmata talingon ni tangiang pengodian molo di pasajaraton di pangaripunanon di pasajaran hari Jumat sono di dokon persejaran di minggon papatarhon dumalpak di ulaon ni debata di bagasangulu ni na porsea. Disan di dokot tarpatu pa Jehovah do di bagasak kita. Tarpatu pa ibana do adul lumobi siyan natapangido manang natapikili. Dang jadi hita maka porseai dilit sa dili jala pasonakon hagiot ni dilitda. Lobi siyan natapangido sa sitong na lobi siyan natapikili bodo tarpatu pa debata. Boy, nang pinaking di patorang, dibuhiad doon na bangsoyin na maninggal hon, holong dot akapati ni debata. Di patura kagana-ganaan, di sobba sere, om managabi sada memang sahih dihita, di panungulutod damang dainang, tung masegurang do sa sitong na pasu-pasu ng tahilala. Ay patorang nakin di patorang amang padita stoang, amang padita bulan, amang padita utasoy do, amang padita sinabela. Songod dia do jolmon na manibil siya debata, dang nahurang pasu-pasu. Dang nahurang padjagaw ni debata dihalaki. Ala ima, songod ima si Musa tutu.
Iba ni mana matang yang pengudian na tu debata. Di siala mangida bangsoi hola na manibil terus di perjalanan na. Dabang dainang tonde ne patorang ni amang padita sitohang nakingatong takas. Memang ko sa sitong na di bagas tabi, di jabut tabi narong bigana-gana be na sa siri. Narong beramuki gana-gana na siyan haw na siya ba tumanang na siya dia pe. Alay gudang doon na ari siya ala ni Karejo, ala ni Hepeng, ala ni Jabatan, ala ni dia. Maninggal hon, manipil siya dalan ni debata. Jadi, aso ng gabi, masa di tahagot turon, jala, muluboy niyan, taula humma, tayo hutom mapati ni debata, nangit, asa tungboy hita, sioloy patik, jala pas-paso debata, nang tahilala, boy tamadokkom muliata, tuarupan ni debata. So mo sa didokkon. Holong dang dia ibarnado tatigoran na mangguguhon asa do pakdo sa di daw paruhuman. Debatay do siya dingi suang songoni ng dohot pangarajay ni siyan bangsona. Dilipaso ni Banado na sida namatahan di pangguturion. Asa unang nasida mabuan na asing tuhasisega. Di na mga lawas si Kain Mangulu, nung nga di paturo debata, tu hasyanganon, di perboy na molodosay, di pasopo dang madjakkon paruhuman. Debata di pasopo do, jala si pata di paso do akajol mana nabain haguturon. Alay siya ni, gabi sa dabo haldo tuhita, berkita ma, moloy paluas sa pinajugudi, dang mabuat tu hanguluon. Ay kadang-kadang do molilepe aka kesempatan patikian asa mulak aka perjahati itu dalam nasitong dang nagabi dipakai gabi dalan na mulak. Gabi do dalan na mana mangulon aka dosa-dosa na bolkuna. Jadi hita damang dainang na ibagasan portibio sonari ilepe patikia tuita kanama namandoson aka na sosiolopatik asa gabi bodo sada dihita pagsadaran kadang pardita nakingamang pardita Kuta Soit, kuta si Nambela, si Tohang, si Marmata, Tabubulon, on nagabi sa pasejarah marihita, unang manakita termasuk sada di bagasan jol mana ben haguturon. On masong ripunan ni pasejarah di bagasan partikion marlongan mauliate. Maulete gunang madi amang pandita purba, membayan rimpunan dihita di bagasan sa minggon. Noaing tatutup ma ak parsajarata tapangido ma hari ni amang pandita tampu bolon tangyang panipuli. O Tuhan Jehovah debata amanami na marhabang sa di bonogijang. Nahupuji kami na upasangap kami. Masalas rohanami ala marhite holong do dengan ni basam di pakkeho do pehami mangalehon persejaran sekolah sahabat marite di hatorangan ng pasatan ganuk. Baik di son naposom amang pandita Sinabela, amang pandita si Tohang, amang pandita Purba, amang pandita si Marmata, bahkan amang pandita si Manukalit. Mulai tema Tuhan di saluhut na naung nilehon mo tuhami, naung kupasatami apalatikion. Hos rohanami di persiajaran naung hutariasok kami, marhito dim to porbadia, bodo lamang alion pangatusiyod di hami. Akka na manangihon marhite YouTube Advent Batak Ministerion. Jala ang giat madiganup-ganup kami sa diri. Bahkan di saluhut na manangihon. Gabisa ada pengalaman martaba-taba marite persejaranon. Boleh kami alam pahotod diri ha porsyon na mardopo Tuhan. AHP naroto kami dada baron nami akka na asing gana-ganaan manang debata na asing. Bahkan akka diri nami pe tetap lamhot maraporusan kehidupan ni Tuhan. Tuhan namin na di surgo,
urupi mami tokto akan apa semua asanggia nian di tiki-tiki na asing do penang boleh kami pasat tonatani Tuhan jala nagay pasu-pasu di kami bahkan di nama nangihon mulai hati ma Tuhan sesa dosa orangan nami jakon ma panggiduan do na malosombon kami tudupanmu lan marina Kristus nang ma kepa Mulai ati mga di amang pandita tampu bolon, bayan tangyang panipuli para sa dayo. Saya anggap mahita, saya terus di pasu-pasu ni Tuhan, saya unang bosan-bosan hita mangiton Advent Batak Ministryon. Unang lupa hita subscribe membagihon dohot kadoat manang di dia pehita maringanan. Kawangan upasa di hita amang dainang sian barus matu si Bolga siya si borong-borong tu balige debatana kok basa mamasu-masu hita sudena upasa paduahon tu hita amang dainang ima saha di Solo saha matubutean, saha matu tigaras, saha tita mangolu, saha matu panggabean, jala horas-horas, horas ma dihita salutna. Horas. Ora.